Bekkúnoré bari mari mari abar cúrur tulottú gunzon hoó de. Hétolla hoitó somon de. Hodún mela fuainde onoráre córme hoói no fare. Bái báiye ki hoitó sar, onorá zudi cúruttu fúinno last fúinno sailé buzí faribá kissú hotá. Assalamu alaikum, hás gorí mor e video especially kempar mor piyo maa bóinaindolla. Zará zer fuain yátoba bóinain mili héçe feraitó sór. Onorá cúndor gorí fúniyo, zodi códdo de añár e hotá zodi share no gorí dile onoráre, just añí eggúa Ruáingga hísabe añár uore hókkan tái zaiboi. Onor zer fua yátoba onor bóin mili héçe ferabólla sódde óite gile, zodi cé zedin risik kolom mare Thailandot góille, hédin one risaj goríyore thiañ hárattu hára one bóri dibálla cesta goríba. Sóiyi hoddúr nasi hoddúr sai. Zodi códdo de bóri no do, rait bái goijjé mani tará háinot góli giyói, onor zer fua cúndor óile. Zodi códdo onor zer fua fedar óile, beci ammá 2 din 3 din baade zodi códdo thiañ bóri no do, ebare háinot gola félaiye. Hodún enkebare añáre uwa bái gola fuañre de félaiye. Añí zani de motafek añí risik kolom mare 10 din accílam. Onor zer fuare ki gorér báiye no zane, báiyore ki gorér zer fuaye no zane. Zodi códdo di, ére zodi códdo tuáñr báiyore fitte dóite gile, tuáñr bóine hénkoi no fare, mor báiyore fitor hénkoi no fare. Tuáñr bóine fitoille, tuáñr báiye hénkoi no fare, mor bóine hénkoi no fare. Hénkon mani, héte boduror tolat giyói. Añí ekkán ó dhalar loi dhake dhake niçitam. Añí e duniya hane fúni de din goba diya foribó, duniya suke dekí de, maiyafuain beyale guzore de. Binna uçí bekkún namuk hala gorí táke. Ze kuñiror les behá, suañ bóle behá. Añára aiccí risik kolom hénnan héndilla óit fare, oinno gine héndilla óit fare. Hodún hodún dhalal ókkol asé de, ér bútore dui ekzon gom, ar hodúnor címana nái. Hás gorí more dhalale buzái de, Thailandor uggúa Ruáingga fua, uggúa cíddaijja fua. Mui keéngorí tum ekzon Ruáingga óiba de mui keéngorí tum. Mui yó gúmot fori zom boi, more hérimma gorí hotá buzái. Hétolla homón de. Ze maa bóinaindor izzotolla bóli añáráttu Arkanottú de aiccí. Ze báindore gereftar goijjé, zulúm goijjé de Bormaye. Aziya Malaysia dehera cómot de eto zulúm goródde óite gile, onottú zodi thiañ bainná no de óite gile, one no de feraiyó. Zodi códdo thiañ bainná asé de óite gile, one de feró. Héçe címana sára zulúm goríbo onor zer fuare. Morotfuain emmá táki fare, 20 din táki fare, bana fiça de de. Ítara honó kessú no goré. Maa bóinore zulúm gorí de dekíle, bekkúnottu holla hémikka gorí táa foré. Buçor mare bekkúne hoó, añára maa bóinainde zulúm goittó no diyúm. Ki gorí faro de, maiyafua 50 zon tákile morotfuain 100 táke, hone ki gorí faijje de. Hér bútore añí accílam, dhuwa bodda bodda ola morotfuain accíl hére. Kessú gorí no fare. Ére honnúa mator de héen hoilé, bekkúnoré bari mari mari abar cúrur tulottú gunzon hoó de. Hétolla hoitó somon de. Hodún mela fuainde onoráre córme hoói no fare, noóile share no goré. Hére mor zanonor moto mui dhalalor fuañre tákitum de. E lozzé misá hotá no. Beci ammare 50 zon ma basi táki fare hoilé biya tákinore edhekka goré, ai biya tákinore edhekka goré, ai biya tákinore dhake tará neçe. Dhahotti gorí. Beci amma basi fare hoilé biya tákinore hé dur mui no zana, ai biya tá ziní asé. Ítara zodi 20 zon dóile beci ammare fañs zon basi faribó de. Hérimma goré. Hétolla hoitó somon de, one hálot mozin ére hór di no faro, ére dór dóile cúndor gorí óre. One zedin goille hédin thiañ bóri bolla cesta goríba. No dóite gile onor zer fuare barota solor de hín tui no zano. Hétolla modde thiañ uá fedir mare bañdí óre rakíba. Hás gorí mor dil bicí haindé, maa bóinainde zulúm ín dekí óre. Fottí ekzone e hotá share goró modde.